ngibingelele kubalaleli bomsakazo babingelele kakhulu ngiyacela ukuthi uShemba abe nami noma uShemba ngembathe ngiyacela ube uye okhona la njengamanje ngithi ke sisuka ebuhleni bamaNazaretha ngoba sisuka ebuhleni bamaNazaretha ngiyacela ukuba uShembe abe nathi ngiyacela ukuthi ungena kwethu la emsakazweni asondele kithi njengoba siphuma ebuhleni bamaNazaretha sithola iyalo kakhulu ebuhleni bamaNazaretha ngiyacela ukuthi lokhu uShemba siyale ngakho sikuzwe sikulalele njengoba ngihamba la endleleni ngithola ukuthi ngikhumbula intshumayelo kaShembe noma yomunye womama owayengabathola abantwana lo mama esehamba eyobika ngesikhathi ehamba eyobika kuShembe umama lo mayethi uyahamba uyobika kuShembe umama lo ubika ukuthi abantwana akabatholi ngesikhathi ebika lo mama ukuthi abantwana akabatholi kuthiwa wafika kuShembe wabika ngesikhathi ebika kuShembe ukuthi abantwana akabatholi ubikile wavele ekubikeni kwakhe uShembe wambuza ukuthi izikhona yini izingane ke ingene endlini yakhe kuthiwa lo mama lo ngendlela abeyithanda ngayo lo mama ubeyithanda ngendlela yokuthi lo mama ubethi mangabe kungena ingane yawamakhelwane ingene endlini ma isiphuma ingane yawamakhelwane ingene endlini ibithi mayiphuma ingane aphume bese eshanela la ihambe khona ingane ngoba into nje ubekhini kangaka ukuthi into nje ethinta ingane ubengayifuni kodwa uyayifuna lengane yakhe ayifunayo ngithi ke ngidlulisa ukuthi uShembe umbuzo ukuthi khona ingane noma kamakhelwane kifike ngesikhathi ethi ayikho ingane kamakhelwane ziyefika nje zijike eminyango ngoba ziyesaba ingane ukuthi lo mama uyathetha lo mama uyayixosha ingane kanti ngoba exosha lezi ingane zakamakhelwane nezakhe ingane ayisakwazi ukuthi zifike la emhlabeni ngoba zifinjwe ukuthi lezi ingane zakamakhelwane kayingeni la uthi ke uShembe ngicela ukuthi uhambe uye ekhaya kwakho mawufike ekhaya kwakho ufike lapha ekhaya kwakho uzama ukuthi uqoqe zonke ingane zakamakhelwane abaziyo bazi njengokuthi kuzokwenziwa mhlawumbe ingane ne-birthday wazi wamkalekisela uShembe wathi kufuneka mangabe lezi ingane zakamakhelwane seyifikile sezila wenze lento uyenze kube njengathi engathi wenzela ingane yakho uyenzela i-birthday zifike ingane uthi uvulonke amakamelo uwavulonke amakamelo ungabikho nengane yodwa ozoyikhuza zingene ufuna zidlale zingcolise endlini ayi kuthiwa ngempela lo mama lona wabe seyimeme ingane wahambe ngene kwamakhelwane hambe enxusa ingane bayibuza abantu ukuthi kwenze njani ngoba lo mama akayifuni ingane akayithandi mayibona nje ingane uyibona nje ingcolile bese ixosha ethi ayisuka ihambe manje ke ngithi ke lo mama owayehluphekile esefuna ingane engayitholi uthi ke lo mama wahamba walanda lengane ayilandile zonke ingane wabuya nazo mayebuya nazo efika nazo la ngesikhathi efika nazo nje lezi ingane la kuthiwa lezi ingane zavele zangena endlini zadlala lento ongayazi zadlala kuthiwa zayingena ngisho embhedeni ziphume phandle zibhuquze phandle zibuye zidlala ngisho embhedeni amashidi wayidlala amashidi amhlophe uShembe wayemyalile ukuthi angalokothi azakayikhuzi ngisho zingabe zenzani ziwise ngisho inkomishi lezi ezifayo namathibhathi la afayo ziwawise phansi lamathibhathi afela uthi uShembe uzungayikhuzi uyiyeke zenze konke nje ekwenzayo ingane hayi lo mama ebese bayilandela bomama lo baba lo nomama lo lezi ingane bayilande ngetekisi lezi ingane bayilanda bayiletha la ngesikhathi beyilanda beyiletha lapha bebeyithutha betshela omakhelwane abalethe ingane zabo bazokwenza ibirthday
mase kufanele ukuthi zihambe ingane entambama kayisafuna ukuhamba ingane seyiqoqwa ngenkani ingane sebeyayifuna abazali bazo ziyaqoqwa igqishwe eTexini ziyamukiswa ingane emakhaya ukhumbuleke kade yocela ingane kuShembe uShembe umyalela ukuthi akenze njani uthi ke lo mama wathi ukuhamba nje kwezinsukanyana ezincane noma inyangane ezimbili kwabonakala umama eseyisola kwabonakala umama esethu mama ayisekukhona manje asekuphethe manje naye ongokwakhe kumjabulisayo uShembe asemphe khona amen amen ngithi ke njoba silapha simi ngezwi likaShembe uShembe usiyalile kakhulu wasiyala kakhulu wathi uShembe uthi asibuyisele ibandla lapha elali khona njoba ngilapha nje ngizovuselela nami kubantu ngoba uShembe uthi azuselele uthe uShembe sizithunywa zakhe uthi uShembe asivuseleleni ukuthi ibandla alibuyele lapha elali khona yebo siyayithanda izinto ezintsha siyayithanda izinto ezibukhazikhazi kodwa uShembe umqalo wendlela ufikile kuShembe unyazi lwezulu wathi ucela ukuthi ibandla libuyisele lapha elalekade likhona akuphele lokhu ukuthi ibandla libe ubukhazikhazi uyazi wena ukuthi libukhazikhazi ngani yonke into esasiyenza eqaleni izinto eziningi asisazenzi manje eqaleni ubusaba ukusho ukuthi uyiNazaretha namhlanje awusesaba usho uMnazaretha sekuyifashion njengamanje ngithi ke ukufika kwethu le njengoba nje sisebuhleni siyaliwe kakhulu ukuthi asisondele kuShembe nangeinhliziyo zethu uShembe uthi asondele nangeinhliziyo hayi ukuthi wena usuka lapha uyahamba uyebuhleni bamaNazaretha ushiya lapha ukhuba abantu usuka lapha uyahamba uyebuhleni ushiya lapha wena kawubikile ekhaya ukuthi uyahamba uyebuhleni ngelinye ilanga kuke kwaqhamuka enye insizwa lapha iqhamuka lapha insizwa ikhetha uShembe ithi lensizwa ikuShembe njengamanje manje lensizwa ithi kuShembe njengamanje ikhetha inkosi yenze konke insizwa ebesibhabhadiswa iqedwe ubhabhadiswa ithole nethikithi ivela insizwa ibisihamba ibisibuya iyohlala phansi ingasayi-attend imithandazo kaShembe bathi lensizwa ike yathi mayingayi-attend imithandazo kaShembe bathi kuke kwathi angithi uyazi uma umuntu ebhabhadisiwe ukuthi kuye kuphume lapha kuye kube nengane asuke eyitholile ngalelo langa ngesikhathi ebhabhadiswa bathi ke kuke kwaphuma lo muntu oyingane owahlala kuye uke waphuma kuye wahamba wafika wanokhela uShembe wathi Shembe uyangibona ukuthi ngonde kangakanani uthi Shembe lo muntu owangifaka kuwe nalo muntu owanginikeza yena akangondli izinto ofanele ngizithole angizitholi kuye lezo ekuyizona engidla ngazo mina kuye mafanele kiwe enkonzweni akaya enkonzweni uvele ethi yena uyenqena kuye enkonzweni kuyabanda namhlanje uzowathinta thina amanzi kubanda kangaka manje ngabe kufanele kiwe emthandazweni wantambama athi ayise kuyabanda futhi ngeke asaya akusale sekuyekwa nje kanjena ngoba manje sekuyabanda hayi noShembe useyobona ithi ke lengilozi awayithola emanzini ithi lengilozi Shembe ngoba lo muntu angangondli sengicela ukumshiya manje ngibuyele kuwe uzophinda ukunikeza omunye uthi uShembe ungalokothi ngoba makuke wamshiya lo muntu uzofa ngoba wena ukuye nje usivikelo sakhe noma kuphila ahamba khona la into angayiboni wena omvikelayo uShembe njalo amaNazaretha mangabe uhamba unesithi umuntu akuthelela umuntu endleleni uyabona wena usuweqile umuthi yikho amaNazaretha nje kuthiwa kwesinye isikhathi uzwa abantu bebaqambela mangabe bethi bayathakatha ngoba into nento umuntu ayenzayo uze wazi ukuthi wena owenza lento oyenza kumuntu oyiNazaretha noma wena oyiNazaretha oganga ngelinye iNazaretha uze wazi ukuthi uyiNazaretha lelo ganga ngalo kunengilozi eyalithola emanzini ngemhlobumzukwana libhabhadiswayo wena kodwa namhlanje usukwazi ukuganga ngomunye umuntu uze wazi ukuthi idalwa zakhe lo muntu oganga ngaye zizobuya kuwe seziza noShembe noma seziza nezingilozi ebese ubona into zakho seyingasalungi kanti wena into zakho kayilungi nje waganga ngeNazaretha
Yikho nje kwesisikhathi ubona mangabe kunabantu abangamaNazaretha kwesisikhathi uthola ukuthi njalo uma umuntu oyinazaretha uyaguqa uyathandaza ebese bethi hey nango ukusenzela imkhuba yakhe seqale khona lokhu kuthakatha kwakhe kanti abahlula ukubona ukuthi khona ingilozi ahamba nayo lo muntu le ngilozi ahamba nayo inkinga ngoba iyalwa futhi iyashaya ebese ke wena ugangayeke lo muntu uze wazi ukuthi mawusubona into zakho engasalungi la emhlabeni kuthiwa enye insizwa yake yagula yathi insizwa mayigula yasi iyale lo omunye eyalela amaphilisi kodwa manje inkinga yakhe lo muntu kanti inkinga yakhe akusona lesi isifo sizenza nje isifo njengalesi akusona isifo inkinga yakhe ukuthi wakanga ngomuntu oyinazaretha kufanele ukuthi ahamba ayovuma kuleli Nazaretha uthi yina wayenza kuleli Nazaretha umuntu nomuntu kukhona abantu namhlanje baze behambe emhlabeni ahambela ukuthi uyagula kanti ugulela ukuthi lo muntu ngoba egula nje ugulela ukuthi kunento ofanele ukuthi ayivume ukuthi wenzani emhlabeni kunomuntu ophedelwa izinto namhlanje fanele ukuthi azayibuza ukuthi yini engayenze wrong fanele ukuthi uhambe uyoyivuma ukuthi lento wrong owayenza yivume ngesikhathi uyivuma uzobe usuyasinda ayizudinga amaphilisi vele lento ezokugulisa ikuphathise ngekhanda ungakwazi ngisho ukubuka izokugulisa lento uphathwe isiso ongasazi ungakwazi ngisho ukwenzani kanti inkinga yakho ukuthi wena khona into ofanele ukuthi uhambe uyoyivuma lento ofanele ukuthi uhambe uyoyivuma ngeke uzuphile uhambe nabanye lo muntu ogula njengawe nihambe ningene eklinikhi noma ningene kuplan ngena khona nithi niyangena la ngena khona ningene lo muntu avele lo muntu aphile lo okuyena bemjova phile wena bekujova wena ungaphili ngoba wena inkinga yakho ukuthi wena uguliswa ilento ephethe lo muntu bekuyisisu nje siqegayo kuwa asiqegi isisu senziwe ngabomi isisu ngoba wena uyaganga mangabe unengane kukhona into oyenzayo mawenza into embi uyenza phambi kwengane kazi ingane yakho uyifundisa ukuthi ayenze njani mzukanisi uyiphela kuwe iyobe uyikusize leyo ngane mawukwazi ukwenza into embi phambi kwengane yakho ngoba ngazi ukuthi mina mawumzali ungayenzi into embi komunye umuntu futhi ungayenzi into embi engane ngoba mawenza into embi enganeni leyo ngane leyo uyayibulala ngoba ingane ayibona umzali wayenza into le ingane leyo uyazi ukuthi leyo nto inhle ngoba yenza umzalwa uzoyibona ukuthi yenze nje phambi kwabantu yikho nje la emhlabeni sekugcwele ngisha amaphara yikho nje la emhlabeni sekugcwele ngisha abantu abangezwa yikho nje la emhlabeni sekunabantu abangafuni ukukhuzwa mawuthi umuntu uyamkhuza akafuni ukukhuzwa ingoba umuntu kunento eyenzwa lengane yazi ukuthi lento eyenzayo into ekade yenziwa umama wayo into ekade yenziwa ubaba wayo lento eyenzayo lengane manje ngithi umuntu nomuntu akaxoxe imithwalo yakhe abuye eze kushembe ngoba ushembe ukhona futhi uyaphilisa lapha ngoba kade sisebuhleni ngeke amanenhlahla masuke umuntu ehambe ebuhleni eyonikela ezibhengeni besingabanye babashumayele bebephethe imbenge lapha ebuhleni bamaNazaretha ke wafika umama lapha ephethe uphini lo phini abanwaya ngawo uthi uyihlokoloza abanwaya ngawo ikhanda lo phini wafika la mama uphethe lo phini mayiphethe lo phini lo mama uthi lo mama mayiphethe lo phini uthi lo mama uthehlezi nje wasethi uyanwaya ngalo phini wanwaya lo phini wase ufaka emlonyeni kukhona into ayenzayo wavele lo phini wagwinyeka lo phini mawusugwinyekile kulo mama uthi lo phini mawusugwinyekile kulo mama mayuthatha lo phini ese ugwinyekile wehla bathi uthinta ulandela ngomuntu ovele wehla washona emphinjeni ebese kuhanjwe kuyobikwa kushembe ngesikhathi kuhanjwe kuyobikwa kushembe kuthiwa umama uSibani usegwinya uphini lapha ebese ushembe ethi inkosi imbusise hambani landa amafutha namanzi nimnikeza aphuze bawalanda amafutha namanzi bamnikeza waphuza into kade ngibuka amehlo uphini kade nguphethe ngezandla mina ebuhleni nje basuka kuJuly ebese bethi abantu niyazi abantu baye bekholwe ukuthi asiye emakliniki ebese bethi babethi bafika ekliniki abese bethe ekliniki hawo lokhu kangangathi akadlula akayisibhedlela kubizwa iambulance masinyane aphuthunyiswa ahamba esibhedlela mathi afika nje lo mama esibhedlela abese ekhumbula ukuthi uphethe ichibi amanzi labo usisiwe uphethe uvaselina ebese ephinde yawukhotha uvaselina esalele nje stretchini uthi lo mama akasakwazi ukwenzani
abesethi manje eqeda ukwakhotha nje lamafutha akashembe unyazi lwezulu abusise ngomunwe wakhe uthi mayiqeda nje ukwakhotha ebese ephindele seyalala ngesikhathi ephindele lala ayi uthi wavela wasengathi khona into ehusi ngathi uyahitsheka wavela wakhohlela mayekhohlela lo mama lo phini wavele waqhuma wakhasha wahlala ngaphandle mawuqhuma lo phini uhlala ngaphandle khohlela lo phini amanesi bethu uzohlinzwa lapha esibhedlela ukukhishwa lo phini ayikho indlela ukukhipha ngoba ayikho into engawudonsa lo phini nesikhathi uhlala ngaphandle lo phini uthi wahlala ngaphandle lo phini wavele lo mama mawuphuma lo phini usugobile ngesikhathi ujika lo phini la emphimbo uvele wagoba uphuma lo phini usugobile kuneqhuzu lelencane leli iqhuzu elincane oyuhambe nalo lo phini leli iqhuzu elincane kalisekho lo phini usubuya wodwa nje manje ushembe sithi bayebethi thina masithi ushembe uNkulunkulu bethi sinamanga uyabona ushembe unezinto azenzayo okuyibuke lezi zinto ukuthi lezi zinto angeke nje mawumuntu uhamba wedwa uzenze lapha na encwadini yemsebenzi noma yezenzo 2 verse 22 lapha khona ushembe athi khona uthi ushembe lapha kuleyo ncwadi umuntu oqiniswe uThixo ithi niyombona ngemsebenzi nangezenzo uyokhuluma into oyenzeke ngempela ushembe ukhuluma into oyenzeke yabona esikhathini esikuso njengamanje ongazi ukuthi ushembe unyazi luyasiza futhi luyaphilisa usenkingeni ngoba usele emuva noma ulahlekile uyabona lapha ebuhleni bamaNazaretha kunendlu eyakhiwayo ebuhleni bamaNazaretha indlu nje ihholo elikhulu lendle ihholo elikhulu ushembe unyazi ivele wathi nje ayiqalwe lendlu yaqalwa ngoqala womhlangano yaqalwa lendlu yakhiwa lendlu ithema lendlu yakhiwa wonke umuntu ngisho amantombazana xovu usimende ngisho insizwa xovu usimende ngibona amakhehla mina xovu usimende lapha ayakha gibela phezulu ekhafuleni sengibona ubaba mina lapha lamasihlezi sibuka ushembe uye ekseni uye emini uyantambama echecka leli holo ongathi ushembe unyaza akambona ngoba kade esebuhleni ngabe unephutha sekufika ubaba omunye oyisayoni mayifika lebaba omunye oyisayoni mayithi yafika lebaba oyisayoni ixoxa into kade yenzeka kulo July suka kuwe kade suqeda izolo mayithi yafika lebaba lona oyisayoni ufika lebaba oyisayoni uthi lebaba oyisayoni ngithunywe la eNazaretha kuthiwa ngize la kushembe unyazi lwezulu uthi lebaba oyisayoni umfundisi eZayoni uthi khona umuntu ofikile kimi wathi okhokho bami bacwila esigodini sosizi lapha lokhu bahamba ngoba ngababoni nje bacwilile ngababonakali uthi kangiye ebuhleni bamaNazaretha khona indlu yakhiwayo kukhuluma umuntu wakubo kwalo baba oyisayoni ukhuluma kulo baba oyisayoni utshela yena mba uyamtshela esibonakalisweni uthi hamba kunendle yakhiwayo laphana ufike nje uthi ubaba bamba ifosholo laphana ubaba wakhe ifosholo ebese usuyanikela sizoba sesiyakhululwa thina ukhumbule ngithela baba oyisayoni uyabona masuwe sithi into kaShembe kukhona wesisikhathi lapha esiye sithi khona noma mawuthi into kaShembe kayilungile uyabona mangakutshela noma mawukuswe ngoShembe unyazi noma mawukubone ngabantu abakhulu usuku nosuku ukuthi bakhula kangakanani siyanyathelana ebuhleni ungekho wena siyanyathelana ebuhleni abantu abaningi ngoba kade kuJuly nje kade bebala abafana abantu ababhabhatisiwe ukuba ngamaNazaretha bawu 3 million ababhabhatisiwe kulokho 3 million abantu laba bangayigqokile ingubo emhlophe sebevulele indawo yabo ukuthi behlale lapha ngoba masihamba njengoba sisuke sihamba noma bakunikeliswa abantu abanikelayo sebebaningi abantu abanikelayo bethi bazonikelela abantu bakubo ukuthi babakhiphe esigodini sosizi bathi belele
AmaHebheru 13 verse 1 ithi lencwadi ngoba uthi umntelele ebese kufika ingilozi kuye zithi ingilozi kuye ngoba thina saboshwa akukho lapho esiyokhululwa khona ebesithi ingilozi ngicela uhambe uyokunikelela kuShembe lithi iBhayibheli AmaHebheru 13 verse 1 ithi uthi umntelele ebese amukela ingilosi engazelele kodwa lapha AmaHebheru 12 verse 14 athi zamani nihlale kahle nabantu bonke. Uyabona ma ukhumbula into kaShembe ma uyazi into kaShembe uyophumelela ngoba kunezinto esikwazi ukuzenza kunezinto esikwazi ukuzithenga ngemali kodwa kunezinto esingakwazi ukuzenza ngenxa ukuthi kukhona into ofanele siyithethele abantu abadala. Namhlanje kunabantu abaningi abaseyinkingeni bafakwe ngabantu bakubo. Kunabantu namhlanje abangaboni emehlweni ngenxa ukuthi abantu bakubo khona abantu bakubo bahamba bengaboni bathwele lelo sizi. Kodwa uShembe uthi uShembe waza kuye yena wemukela nombani. Kulezi imbeke eziyiphathwa ngabashumayeli lapha ebuhleni bamaNazaretha kukhona oyekhalela ukuthi ukhalela uthanikela khuluma xoxe naye uShembe. Kanti kunalezi imbeke lezi uShembe ayikhipha ayinikeza abashumayeli ebese kunikelwa kuzo ziyasebenza lezi imbeke. Kulezi imbeke uthi umuntu bayinikelile namhlanje aqeda ukunikela namhlanje ebese ehamba umuntu abuyele emuva athi bayibuyele emuva umuntu ebese ethi uyalala umuntu kade ethethela umuntu okuba amacala emthengela imbuzi wafika wanikela amthethela amacala ebese ethi uyalala umuntu ebese befika abantu bakubo bethi siyabonga. Ngeli ilanga mina ngengathi udadewethu uSibali noma umkhwena kadadewethu awahamba walokhu wahamba esesigodini sosizi wahamba bemphathisa imithi lephathiswayo ma bemphathisa imithi lephathiswayo bathi mayesehambile wathi mawuSibali sebuya wabuya uSibali mayibuya uSibali wabuya wathatha umuntu mayibuya uSibali wathatha umuntu mayibuya uSibali wathatha umuntu ayikwazi kwabuza ukuthi wenze njani kwatholakala ukuthi kunalento abamfaka yona bethi bamfakela ukuthi azobulala manje lo muntu mayeze emndenini wakhe uza ephethe lesisikhala siphethe uze ephethe lo muntu awuphethe mayeze emndenini wakhe ngesikhathi wena uthi ukhuluma naye uthi uyamcela ukuthi akusize noma uthi wena idlozi lakho kanti wena ubiza umuntu ophethe isikhali mayifika nje kuwe bese efaka isikhali. Udadewethu usefuthenga imbuzi uyamnikelela uthi unikelela umyeni wakhe uthi umbekisa phansi lesi sikhali. Mina ngingomunye awathi ngesikhathi eqeda ukunikela udadewethu ebuhleni bamaNazaretha enikela kulo unyazi lwezulu wathi nje eqeda ukunikela ngase ngiyalala ngangitshelanga mina ngangisekhaya yena usebuhleni ma enikela lebuhleni ngisekhaya mina ma ngithi ngihleze ekhaya mina ngilele ma ngithi ngilele ngibona uSibali uyafika uvunulile. Sibali uyangibona njani uyagiya uSibali ugqoka imvunulo yakhe uyagiya uSibali uyangibona Sibali sengikhululekile kanjani ngithi mina yini Sibali uthi hayi Sibali sengikhululekile uShembe ungikhululile ngithi mina hawu ngivuka ngiyamfonela dadewethu ngiyamtshela dadewethu athi ngibona uSibali uthi usekhululekile uthi uSibali lokhu abekade kuthwele isisindo abekade sithwele konke lemthwala abekade ithwele useyibeke phansi udadewethu uthenga imbuzi wahamba wafika umnikela uShembe wathi ucela abeke yonke imthwala ayiphethe phansi. Amen. Uyabona ma umuntu ekhuluma ngabantu abadala basuke bethi beyitshena ukuthi thina siyadlala noma thina siyayikhohlisa nje noma akasazi ukuthi senzani. Isikhathi siyahlupha ngoba sivele siphele ngeminute nje. Ngengathi mina lapha ekhaya engihlezi khona ngengathi ngihlezi lapha ekhaya ngizwa mina ngizwa umzimba usukhathele akusavumi ukuthi ngenzeni mangithi mina ngithi ngizwa umzimba ukhathele akusavumi ukuthi ngenzeni ebese ngithi mina
ake ngihambe ngiyophumula ekameleni bese ngithi ngiyalala ekameleni mangithi ngilele ngibona umakoti nangeqhamuka umakoti usephaka ukudla ungena lakhe ekameleni mangena lakhe ekameleni bese ngivuka ngihlala embhedeni uyazi uhlala kanjani embhedeni ngesikhathi ngihlezi nje embhedeni abese ngithi ngihlezi bese ngithatha isipunu ngihlabe esipунwini ngithatha isipunu ngihlabe kanye ngifaka emlonyeni ngithatha isipunu ngihlabe kwesibili ngithi ngiyabheka eminyango ebese kuvele kuqhamuka ikhehla elidala ikhehla livele liqhamuke lingilunguze lize ngakimi leli ikhehla lingibuke leli ikhehla hawu mangithi mina leli ikhehla kambe la kwabani leli ikhehla lingilunguze leli ikhehla lidala intshebe yalo uyayibona intshebe lene esiyaba mhlophe nezinwele sezaba mhlophe usungathi irasta ekhanda mangithi ngiyayibuza ebese leli ikhehla lithi njengoba udlele ekamerweni nje wena uthi thina sizodlaphi thina mawususe ekamerweni wena usudlele ekamerweni ngoba thina ma udla wena thina sidla nawe ikhehla likhuluma nami ngibuka ngiyadla ngavela ngaqoqa ukudla sosikhathi ngasuka ngashona lapho esidlela khona sonke lapho esihlala khona sonke sidle khona ngoba kufana nalabo abantu abathi mabephethe ukudla umuntu uyathatha ukudla usekugone ngezandla ukubeka emathangeni akhe uthi labo abantu ohamba nabo bazodlaphi labantu ohamba nabo kunabantu namhlanje abafika kubo bethi balambile kanti wena uthi njalo mawuphethe ukudla uyathatha wena ukudla ukukone futhi wena esitsheni sakho wena kufaka isipunu esisodwa ayifaka ipunu elibili esitsheni sakho uthi ke laba bantu ohamba nabo bazodlani ngoba umuntu emhlabeni akapheli mangabe wena usuwazi ukuthi wena uwe nje akekho omunye umuntu uthi wena kuzokwenzakalani manje sithi uShembe uNkulunkulu ngalezi zinto sithi uShembe uyasiphilisa ngalezi zinto ngelila ngenye insizwa ike yahamba yaya kuShembe yafika kuShembe ithi izobonga imoto malezi ithi izobonga imoto kuShembe lesizwa yahamba ngempela yafika ecela imoto kuShembe unyazi lwezulu yafika ecela imoto kuShembe uShembe wathi hamba mntana imoto uzoyithola wahamba lo muntu wafike wathenga imoto wayithola wasebuya naye ingakafaka ama number plate wafika wayimisa lapha imoto mayifika lo muntu nemoto la eyimisa wasecela abafundisi uyabaza umfundisi uShozi uyabaza ontombela basondela nomvangela umdluli kwasondelwa makusondelwa lapha imoto yasima lapha kwenzela ukuthi baba ibone kahle mangabe kwenzela ukuthi baba ibone kahle le moto kuthiwa wathi ma ethi uphethe imali ngisazi um300 no500 imali awayiphethe ethi uzobonga le moto ayicelile manje uzobonga le moto ayicelile ayizathe basemgquba abafundisi bamletha njengalo mama kaPhini owayephethe uPhini ade ephethe uPhini ngoJuly lo mama kaPhini besimgquba simisa kuShembe unyazi sithi baba uPhini na ubuka ukuthi ugobe kanjani ugotshiswa umphimbo womuntu uyawazi uPhini ugobe kanjani unwaya ngawe ikhanda lesizwa mayithi yafika kuShembe ithi yayibeka imali kuShembe ithi baba ngizobonga imoto uthi uShembe wo mana ngoba uzobonga la usubongile yini ekhaya ngoba mina ngikhuluma nemndeni yakho bamndeni yakhe evumayo uShembe bantu benkosi bantwana benkosi uShembe uphelele uShembe usihlanganisa nemndeni yethu mawubona into zakho engasahambi kahle zibuze kuShembe ukuthi kwenze njani kodwa uzungagangi ngeNazaretha ngoba awuzazi idalwa eyihamba nomuntu mangabuke waganga eNazaretha uzogula ungazi ukuthi uguliswa yini mhlambe nje obugula nje uphethwe izinyawo ingoba wena khona eNazaretha waganga ngayo mangabe ngiphume ekhaya ngithi Shembe ngicela umuntu othi mayithi ubekela mina umuthi ngicela ubuye uyodla yena lo muthi awubekela mina siyabonga isikhathi siyahlupha ngoba sincane mbona useshayela uphasi isikhathi sesiphelile ngizobuyisela ngongithumileyo uNkulunkulu onamandla onke Shembe ingcwele nyazi lwezulu umsakho nothando lwakho sibonga Nkosi amazwi siphe wona Shembe nyazi lwezulu philisa Nkosi abantwana baseyibhedlela Shembe nyazi lwezulu khona abantwana baboshiwe beqanjelwa manga ngoba bezondwa ngabantu
cela shembe labo bantwana bakhiphe kuthi shembe labo Nkosi ababoshwe ngoba Nkosi into bayenza ubenze Nkosi bayisole ukuze bezokwazi ukuthethelelwa yenza shembe namandla onke abantwana Nkosi abagulayo ubenze shembe baphile bagula abantu Nyazi lwezulu izwe Nyazi lwezulu lonke izwe shembe liyadunguzela umhlaba wonke uyadunguzela shembe uweke uzokwazi ukunqoba Nkosi lomhlaba esikuwo nesiphila kuwo Nyazi lwasezulwini sinqobeleke shembe imoya emibi Nyazi lwasezulwini uyahamba nje umuntu usedibana nemoya emibi bese ehlabeke seyagula kanti akaguli imoya shembe egcwele lonke izwe shembe siyacela usinqobele yona ingasembathi ingabikho Nkosi la sithola khona imoya emibi philisa Nkosi abantwana abagulayo wenze Nkosi abantwana Nkosi abangayithola imisebenzi shembe bayithole Nyazi lwezulu abantwana bethu bafunde ezikoleni yenza Nkosi ukuthi mabefika Nkosi ezikoleni imoya Nkosi yoSathanism ingabe mbathi nabathumela Nkosi imoya emibi nezibhoki Nyazi lwezulu emakhaya amaNazaretha yenza shembe namandla onke ukuthi shembe leyo nto Nkosi umuntu ayithumelayo idlena ngegama elikhulu kaShembe uNyazi lwezulu onmiyo manje uzwe phakade amen Amen. Shumalwe Nkosi. Ba